Selamat datang di dunia fungi yang liar. Lihatlah harta karun bertekstur unik ini tersembunyi di lantai hutan. Tapi sebelum itu jangan lupa like dan subscribe agar kamu tidak ketinggalan fakta unik lainnya. Dari tekstur jaring, beralih ke lipatan jingga yang rumit ini. Ini bukan jamur biasa, ini adalah karya seni alam. Dan ini dia, si pemburu serangga. Cordyceps yang sedang tumbuh, terkenal karena bentuknya yang menyerupai tanduk. Setelah dipanen, jamur ini sering direbus untuk dijadikan obat-obatan. Lihatlah keindahan yang berwarna-warni. Dari gumpalan kuning cerah yang bisa dimakan seperti ayam hutan, hingga struktur seperti karang yang menempel di kayu mati. Alam tidak pernah kehabisan ide. Ada jamur kecil yang lembut, tangkai ungu yang misterius, dan yang paling mengejutkan, jamur putih yang mengeluarkan getah merah seperti darah. Betul-betul menakjubkan. Setiap temuan mengungkap tekstur dan warna baru yang tidak terduga di hutan. Jamur adalah makhluk hidup yang paling aneh dan memukau di planet ini. Berani menjelajahi dunia fungi lebih dalam?